Пӗр вырӑнта хоккейла та, футболла та выляма пулать. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче ҫӗнӗ спорт лапамӗ уҫӑлчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансем валли ҫак кунсенче Шупашкарти Эгер бульварӗнче нумай енлӗ усӑ курмалли спорт лапамӗ уҫӑлчӗ. Баскетболистсемпе футболистсем пурин валли те ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Хӗлле хоккейла, ҫулла футболла выляма меллӗ кунта. Ҫапла парне ачасене ҫеҫ мар, аслисене те савӑнтарчӗ. Текех вӗсен коньки йӑтса аякка ҫӳреме тивмӗ, пӗтӗмпех юнашар. Сывлӑхшӑн усӑллӑ ҫав вӑхӑтрах ҫан-ҫурӑма та ҫирӗплетме пулать. Сӑмах май, кун пек лапамсене тата та уҫма палӑртнӑ.